Mɛni nɛmɛ kuɛn. Mini kuɛn ŋu jiäk thi̱n ɛn ɛmɔ. Nyɛ luaak cɛ wä yiër kɛ dhar pi̱i̱ni. Min dee bel ŋam kɛ jɛ. Cɛ wä yiër kɛ dhar pi̱i̱ni. A, kac, ba, thuɔk. Mi ci kuɛn ɛn ɛmɔ, ɛŋu mi guic ji̱ ɔ? Kä jɛn thiec ɛmɛ, nyɛ luaak cɛ wä yiër kɛ dhar pi̱i̱ni, min dee bel ŋam kɛ jɛ. A ɛ kac, ba ɛ thuɔk. Mini guic kä ruaadu, mini ta̱a̱dɛ, ta̱a̱, mi ɛ thuɔk nɛ mɛ kiɛ ci ɛ thuɔk, bi gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th mɔ. Mi ɛ kac bi lɛ lɛ ɛ kac, mi ɛ thuɔk bi lɛ lɛ ɛ thuɔk. Kä bi mɛn da̱a̱n ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, ala paragraph ɛmɔ, kiɛ thiec ɛmɔ, bi gɔ̱r ɛmɔ ji̱n bi jɛ ŋa̱c ɛn ruacɛ kɛ kui̱ ŋukɛ, kɛ ŋun ti nya ca nuɛt rɛydɛ ɛn riet ɛmɛ kɛ thok naath.